Hello, Zomite, i omna ciat ah i dam kim tek hia, i dam leh dam. Zomi ci-in ah gelh dih vo, tuni a i thugen dingte hi leh i lamet bang a pai zuazua lo Iran vai, tua zong gen lai ding. Tua khit tak ciang, bang ahi a tua a minthang mahmah Greenland vai, tua zong gen bel a nei ni in ah, tua thu nihte kia focus diak deuh ni in maw. I kipat ma like, comment na mangngilh hamtang loh ding pen hong thum masa ing ei. A masa Greenland pai ni. Greenland pen i ci ngaihsutna ah American lamte in ah deih mahmah hi napi in, ahi hang a pen Europe lamte in pia nuam vet lo mawk ahi ve. Hih ci thu mawkmawk dan in ngaihsun leng, hih zah tak a hong kipia nuam lo kei khat bel, khah ziau ni, khawl ta mai ni ci leng kilawm napi in, ahi hang a lawmte in bel khah sawm vet lo. Tua mah bang a zong Europe te in la piak sawm khol lo cih dan hi neknuk kei hi in ah, nung deuh a Greenland makaite le American makaite kimu in ah, kimuhna vua bel kiho theih om lo, ahi hang a khat vei kimu kik ding cih bel thukimna nei uh hi in ah, Europe lamte la phal vet lo hi kei. Donald Trump in la nak deih lo kei. Denmark te in ah bang ci hiam cih leh, Donald Trump aw, American in national maw security gambit nading ci na hih leh, galkap galphual na ut zahzah sat in, na ut ut na mun ah galphual koih in, phamawh lo hi. Bang hang hiam cih leh, tua Greenland ah pen nidang lai Cold War i cih, Kawlten sit i khit kal ah a cih sung na ngen ah pen American in galphual tampi tak a koih khin uh ahi ve. Ahi hang a Soviet i cih Russia hong pian ma, tua Soviet hong kitap khit tak ciang a, American te in ah tua Greenland pan a galkapte uh bangci dia bekbek sak suak ve maw, khawl bawlbawl sak ta in ah tun tawm bek om hi in ah, ahi hang a tu ciang a Donald Trump in hong lunggut lo kei ta cia. Greenland te in ah galphual sat nuam takpi na hi uh leh, na ut zahzah uh sat un, galkap na koih nop zahzah uh koih un, phamawh lo hi. Tua a sunga om van le na piangte a deih na hi uh leh zong la un, to un, no zong met ding, ko zong met ding, phamawh lo hi. Ahi hang hih Greenland pen no a ding a deih, no i a pai maw, no i bangci dia neih ding a suaksak ding cih pen hi thei lo hi. Tua bek tham lo a, a Greenland, Denmark pen Greenland tung pan a hong pia ding cih bek hi tham lo. A Greenland sunga om mi 50,000 te in zong no, a vekpi uh a no pen hong deih hi khin lo hi, a ci uh ahi ve. Hi in ah, hih Greenland ah pen mi 50,000 bek ahi hang a bel percent tawm khat ciangin bel American tawh kipawl ding ut hi napi in, a tamte zawte ut lo. Bang hang hiam cih leh American te pen amau a ding pan a midang pi hong suak. Ahi hang Denmark tawh i cih ciang pen kum 800 giat bang om khin khawm uh ka cih nopna, Denmark i khut sungah kum 200 bang, sorry, kum 800 bang om khin uh hi ciang amau kingeina seh lel ta hi. Hi in ah Donald Trump in bang ci gen hiam cih leh, na pen i kawm khat le i neih khat pen i zat theih zia le i zat nop zia kibang lo hi ci ahi ve. Man ahi ve. Tun Greenland pen a deih vua le to ding, zia a deih vua le galphual sat ding, ahi hang amau a hi kei le pen na ahi bangbang uh pen bangci a Denmark i vaipuak hong suak ding. Tua hi ciang a Donald Trump in ah, no, hih pen ko a hi ding. Tua hi leh sum le pai a tu a bangci dia a lut theih nading, namgim tui maw, ahi kei leh bangci dia ciauhmi tui i cihte maw, meihol khawng bang khawng ahi zong a tuamtuam a piang thei dingte pen ko a hi ding, kuamah tawh kisai lo ding, galphual zong kuamah tawh kisai lo, ko in ka deih dandan uh hi ding, kuaman hong sai thei lo ding a ci nuam ahi ve. Hi in ah hih Greenland pen a thupi mahmah na, tun a thupi bek hi lo in ah, tua i gen Cold War hun lai pek 1940 khit nung a zong thupi lo mahmah i ci American te in ah tua mun ah mun tampi a koih uh hi in ah, hih a thupina pen gen le hang in ah, a Greenland hi ahi lam, a Middle East lam pen ahi leh bangci dia tua mun ah American ten gal vual va sat le uh Middle East pen nawh bangci a tung baih zaw thamtham nawngkai lo. Russia gal hong pai phei ding hi le zong a poina om lo, haksa lo ding a nan pen. Ahi hang a Russia lam pan zong hi leuleu le zong a nanna haksa lo zel. Hi in ah tua tawh kisai a khat gen leng American i cih pen a gam lim le a gam thu hoih tak i et ciang a amau in ah a lei uh tampi tak om ahi ve. Tua Alaska i cih khawng Russia pan ahi zong tua ciang a amau i tua laitak state tuamtuam tampite zong pen French te maw, Pintitte kiang khawng pan a lei uh tampi om ahi ve. Tua ciang a American te i gam tampite pen a leina uh pan hi zaw in ah, tu in ah Greenland bang pen Donald Trump in a deih dan bang hileh lei ding ci-in ah, a mite pen dollar teng khat hi zaw hiam maw, tul teng khat hi ngel hi maw, ka telkhelh kei leh. Tua sum pia ding in ah a lei ding a ci nuam. Ahih kei leh lah bangci dia, a manna hih Greenland tawh kisai pen koici ngah ding hiam cih pen sabuai tungah gelna tampi tak kinei hi ci-in ah, galvai tawh hih ding maw, ahih kei leh lei ngiat ding cih bel kitel lo ci ni. A zenzen a Denmark maw, ahih kei leh a Greenland mipite in ah lei un cih leh bel lei zo lo mahmah lel ding uh ci. Bang hang hiam cih leh amau a ding a national security a ding a thupi mahmah bek tham lo, a sungah pen na van manpha maw, lei sung piang tam luai ciang a lawmte in ip lah mahmah in ah, hih Greenland le American tungtawn a i ka gen nop khat pen bang om hiam cih leh, gam lianpite na ngen in pen a gam uh a kep nading vua mi gam pen deih mahmah, kisamsa mahmah uh ei ve. In ah ei minam neute ci mai ni maw, tribal te khawng in zong i neih sunsun i gam khawng pen kep huai mahmah sa kai ve. Mite i cih pen gam i neih loh a phamawh hi in ah, minam khat a i din leh i neih loh phamawh bek lo in ah, i ngahsa, i neihsa pen i kep cing kul e. Tua khit takteh a zenzen a nidang a i neihsa khat i khahsuah leh tua pen i lak kik a kul hamtang e. Bang hang hiam cih leh ei mun ei gam hi ven maw. American te in ah Greenland pen a mawk deih hi lo, a gam uh a bit nading ah a deih bek tham lo ah a sum lam ah met nading tampi tawh a deih. Tua ciang ah a gam uh a zai ding a deih ahi ve. I cinopna ah gam i neih sunsun a lian het lote khawng zong kep huai lo mahmah hi ci tua a gen hi maw. Tua khit takteh nihna Iran pai ni in ah, Iran pen i lametna ah nai 20 le nai 4 sung American ten ziu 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 sa ding maw, bom tawh bung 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 sa, nuclear te, ahih kei leh Ali Khamenei omna khawng deih tak a phiu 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 sa va deng ding maw ci pen en i lamet a ding. I lamet bang lo. Bang hang a bang lo hiam cih leh khatna ah Iran khawng pen tua dan a vik zalzal ding a, a baih zong hi tuan lo ding. Bang hang hiam cih leh tua bang a va vik ding dan khat in hi leng bel, ahi ciang khat bel vik vat thei ding uh ci ni. Ahi hang a Iran lamten zong sep theihna mah ahi ciang khat na nei. Middle East a American i galkap phualte khempeuh kap thei ding uh, a sia sia lo thutuam kap thei ding uh hi limlim. Tua khit tak ciang a hih American gam lam ahih kei leh mun dang tuamtuam, Pacific Ocean khawng, tuipi Japan lam, Asia lam pan a galvan leng pua tembaw-te a tuamtuam hong pai ding hi mah leh zong pen direct a hypersonic tawh kiu sang tung ding hi lo in ah, tembaw pua mawtawte bang hi, sorry, vanleng pua tembaw-te bang hi leh pen nai khat a kilometer 34, tai 20 ciang khawng bek a manlang mahmah pen nangawn ah a tai uh ei cia, hong pai ding hi leh kal khat kal nih bang kai veve ding. Tua ei cia kiging kap ding ci hang a pen deih phatak a kigin om nai lo. Bek tham lo Israel lam pan zong kiging lo nai lo uh. Tua khawng zong hi in ah, galvai i cih pen ei lametna bang lo ci ni. Tua khit takteh bang ci a Venezuela te i kumpipa dan a man ding cih deng lah hi thei lo. Bang hang a hi thei lo hiam cih leh, Venezuela te kumpipa i cih pen amau a pen tuipi gei hi in ah, a khuapi uh omna uh tuipi gei hi in ah, hang tua a nasep nading uh Iran pen ciang hi leh tuipi gei hi lo in, hih lam pan a Egypt lam pan maw, Israel lam pan lut ding hi leh pen Israel in dal, tua khit takteh tua bang a ia Lebanon te om phei lai. Bek tham lo amau gam sung ngiat mah pan a pen mual tampi in dal lai maw, cinopna sehnel gam tampi lian mahmah in om lai. A ia lam pan a Yemen lamte khawng pan lut ding hi leng tua bang mah hi kawikawi a cia, tua bang a va leng zalzal a lut ding ci pen baih tuan lo veve hi ci zong i tel ding kisam hi in ah. Hia thupi mahmah khat ka gen nop pen Donald Trump in ah Iran mi hangsante aw, na langpan uh maw, tua Ali Khamenei na hepkhiat nop uh pen lungphona na neih uh hanciam un, sem zomzom lai un, huhna pen a lampiang tung ta hi, aw, hong pai ta hi ci ahi ve. Tua ciang a amaute le ei mipite in, ei khawngte in zong i ngaihsutna pen galvai tawh vik ding hi ci pen i ngaihsutna vive ve. Tua pen zong hi mai kha thei, i kei leh cyber attack cih khawng tawh zong hi mai thei. Hang, thupiangsa khat hong gen leng, 1956 kum a Soviet hun lai hi in ah, tua Hungary i cihte pen Soviet gam pan a pai khin nuam a, lungphona nei ziahziah in ah, nasia pian ta Soviet te in ah a galkapte khawng, a tengkate koih zihziah uh in ah, tua pan a dai thei lo. Tua laitak a lah American le Soviet i cih pen a kinawk theihna panpan vua a kinawk ahi cia American te in ah Hungary lam pan a bang ci hiam cih leh, tua dan mah huhna hong pai hi, no i nungah thangsa ni ung, na thahat un, na dingkip lai un a cih cianga Hungary lam pana ngaihsutna pen American tena thauvui thautang galvan leng ai zong bangia, thau tawh hong huh ding hi cih lamen kha uh. Ai cianga a nasep uh pen hanciam semsem maw, lungthona nei semsem in tua teng le Soviet ten zong deih phataka nuai semsem in a tengka khawng tawh mi khawng tawh a lomlom a kap hi na, Hungary lam pan tai tampi tak leitung a kizel a tai zong om a hiang tua mun a tampi tak a si zong om in tua a kap nau bang bel nasia peuhmah ci ni, mi bang nak tam si peuhmah in a tua kom kal lian a khat pen a thu bang ci dia i USA tena na nung va ding hung a cih hanga pen huh suak lo maw kai ve. Tua laitak te dih pen bang thu piang lian hiam cih leh Hungary a awlmawh nawn lo ding leitung thu dang khat a bang piang hiam cih leh tua nidanga British le i France te in a neih uh maw. Bang ai a tua Egypt gam sunga om Suez Canal i cih pen Kawlten Suez Tumiang a ci uh tua pen om in a hi Suez Tumiang, Suez Canal pen hi Europe le Middle East a kizomsak a mun thupi maw, tui lam hi na tua pen Egypt tena ko a hi ci na lau a lak uh cianga pintit France te le England te lungkim lo ai cianga Israel tawh kipawl ina tua Egypt te va do uh ina tua bang teng ina tua Hungary te i lungphona neih pen kiheisak gawp pen leitung in tua pen kilunglut gawp nawn lo ziau. I cinopna pen American ina huhna pen hong pai hi a ci hanga bang tawh huhna hi ding ci pen kuaman telsiam kitel thei taktak lo e. Tua i cih taka cyber attack khawng hi ding maw, ahih kei leh economic tawh hi ding maw, ahih kei a leh galvai mah tawh hi ding maw cih pen kuaman kitel siang taktak lo. Tua i cia tu tunga Iran bang hanga kido lo kikhiam cih khawng i ngaihsut cianga zong bang pen sem lian ding cih pen a kitel loh taktak man zong hi thei. A hanga American te i strategy maw, a biuha uh pen koici bang ding hiam cih en tel tuan lo veve. Tu laitak pen American pen buai khop mahmah lele maw, bang hang hiam cih leh Iran la nuai nuam a hiang la Greenland lam la su nuam. I cinopna Iran nuai ding hi leh Greenland su zo kei inteh a ci hi lo. I hanga a buaina pen hau lua. Tua i cianga amau na koici vai gel ding hiam cih pen kitel nai lo ci ni. Tu laitak bang hi leh dena a masa pen a i gen a pai kik leng a man hiam bel thei lo Russia tena Europe te tawh kibawlna, kilemna maw, kizopna pen hoihtak bawl kik ding hi ung ci sese ve. Tua pen a thu i et cianga bang kimu thei hi hiam cih leh tu laitak pen US ina Greenland deih lo mahmah i cia lak sawm a hianga neitute Europe gamte na piak sawm vet lo ai cia amaute gel a kido bangci dia a kilehngat a kikel kit laitak vua Russia ina Europe tawh kipawl sawm ci hi leuleu se ina hang Europe lamten Russia pen deih ding maw deih lo ding ci kithei tuan lo. Leitung i cih pen ei hong panpihte bek mah thupi kisa ina ei hong huh zo kinkente khawng bek thupi a kisa i ve. Gam khat i hatna i cih pen ama i economic zong hi kha mah maw, galvai zong hi kha mah. A hiang a thupi pen bang hiam cih leh kipawlpih thupi ai ve. Tun bang hanga US pen hat kinken zo, Russia khawng le Sen khawng tawh kibang lo thei hiam cih i et cianga US pen a kipawlpih England te, France te maw, ahih kei leh tua a dang tuamtuamte ci mai ni maw, tuate ina dinpih lian e. Tun US ina gal va do ding hi leh tuaten dopih ngiat. Tua pen a kipawlpih kician nei cia US te pen a thahat hong suak. Tun bang hanga Sente khawng tua bat zah tak khat hat taktak lo i cih pen tun Sen ina gal khat do ding hi leh a nunga kua ding taktak di. US ten gal a do cianga British ten a nunga a zuih dana Sente a nunga a zui lian di kua om? Om lo. Russia khawng zong tua bangmah. North Korean huh i ciang tua bang takpi hi lo e maw, amau pen a pi yu mare ngahna piakna le ngahna om man beka a sem uh ei ve. America dana ding a nunga a ding lianlian ding om lo ai cianga thahatna gam khat i hatna i cih pen a kipawlpihte uh tunga zong kingah mahmah hi cih zong i tel ding thupi ci ni maw. Tua cia Iran bel koici banga hong paito lai ding hiam cih bel kithei lo. Tua ciang Greenland zong a thu koici pai lai ding cih zong kithei lo. A hiang lunglut huai mahmah. Leitung pen a lunglut huai vive tawh kidim. Bek tham lo tu kum pen Donald Trump a dinga kum thupi mahmah hi. Bang hang hiam cih leh tu kum sunga gentehna Iran bang hoih taka a hih zawh kei leh, ahih kei leh a tuamtuam a dang a septe hoih tak a sep zawh kei leh tu kum a a tam bangci dia khat dei kitelna om kik dingin tua lel le pen mai-ah kumpi a sep nawn loh cianga senpi vet lo ding, ama dinga lauhuai mahmah ding a cia tu laitaka a nasepte pen hoih tak successfully maw hih zo hi le pen a nuntakna ding pen hoih bek hi cih khat a kigenna zong om in cin zong hi mah inteh. In tua le i Zogam sung thu gen val, i Zogam pen Facebook ah en leng beng i cih pen zavom zakangte thu kilim gen mahmah inah khat pen bang kigen bilbel se hiam cih leh, i Zogam ah beng cinna, zavom zakang cinna lo ah biakinn kilam cici ciat se inah tua pen nuihzak la nuihzak huai napi in a thupitna khat pong pen hi cia i gen pong na hi ei maw. Bang hiam cih leh tua zavom zakang a cingte pen khua khawng a ciah a kikhawm ngei lo ding uh ei cianga tua mun a kikhawm thei ding cih khawng i ngaihsut ciang thupi in a hiang Pasian in pen tua bang nasepte deih maw cih cianga la deih lo kici a hanga tua banga nasepna munah biakpiakna kibawl cih khawng i cih ciang hi gawp zau kei e mate, no na bang ci ngaihsut diam ken zong thei khang. Inah leitung bel a lunglut huai vive leh khat i cianga lungdam huai tawh kibang napi in a hiang a dah huai mahmah na hi khinkhian thei cih dan hi. Donald Trump pen amah i ngaihsutna koici bang hiam, amah pen dictator sim pian le kilawm. Bang hang hiam cih leh Germany si mah hi inah bangci dia ukna pen deih kei uh. Bang hang hiam cih leh Donald Trump te pawl pen amau sum khawng nei lo mahmah le lai cianga min deih ta hi ziau maw, power khawng deih hi ziau. Tua ama cih taka pen a ngah zo ding hi leh USA banga pen term thum bang sem to lai ding. Ahih kei leh Xi Jinping te khawng dana i bei hun nei thei lo a kumpi sem to suak ding maw cih khawng zong ut maimai thei. Inah a hang aman bel power deih mahmah semsem nuam lai cih bel kilang ci ni. A hanga Donald Trump pen Christian khat ahihna le American Great America a cih dan mah hoihna lam bekbek a ngaihsun ding inah kibangin lamen ing. Leitung pen a hoih zaw ding inah lamen hang inah a bangbang hi leh i omna ciat ah i sep theih pen thungetna tawh leitung a ding thu ngen ni. Leitung a ding bek tham lo a thupi penpen i Zogam i Zomi a ding thu ngen in mapang ni ci inah hih video tawh i Zomi le Zogam a ding i sep theihna sunsun pan cih ka sep theihna tua news hong tangko khia ngei omna ciat ah Zomite Topa'n kem hen aw maw, lungdam e.